Торбохов Аркадий. Есть Карпов Аркадий? Доржиев Илья. Победу одержал Чойжинимай Балда Шурдиев. Идущий в финал.